Omupiira nagurubatamu omuzaani ou barikweta Kabogere Ramadhan nibatworeka Kanoire Arafat. Tiimu ya Greater Kebson nakanga omuntu Greater Kebson omuzaani ou barikweta Fuad nibatworeka Bernard. Greater Kebson nakanga nabuziriza ento. Raisi nibaija Nshenyi na Nshenyi omuntu ya Nshenyi narubata omupiira nakanga omuntu Honarebo Mathias Rwabuguma nibagushoza aba tiimu ya Greater Kebson. Greater Kebson. Kakye Babiiti. So ebintu nikwo byabaire, record zikasetingwa. Abaganda na hati nibebuuza ngu banu baana talent bakagiiha nkahi? Nibatambura ba tiimu ya Greater Kebson nibaronda goolo ya kabiri nibatambura na cross egwa Beno bakateerwa Ipswich Town batunga goolo aba tiimu ei barikweta eya Greater Bunyanja bakatemba. Honourable Mathias oye! Rubabo oye! Museveni oye! Hati lwakiriba. Emizaano kandi ku eraagumizemu nimbahagira. Egi tiimu ei twakora eri izooba eya Rubabo, ninza kuba ningyezaho okubashakira kugira ngu bazaane na tiimu z'ezindi. Tindikwenda kukoma aha. Naagira Nyakishenge wangamba nti ekicweka kya proceed paka tukimare ngu eriizooba yaawa.